Esun ku bo a duna nesesidat, abo lo kumpli tur. Esei ta ken bo ta, esei ta bo poder. Alsa bo nòmber mas i mas fuerte, mas i mas alto, nos lo bai hals'é. Alabá bo nòmber mas i mas fuerte, mas i mas alto. Niun manera bo. Gloria, gloria, oh, aleluya, oh, Jesucristo. Niun manera bo. Gloria, gloria, oh, aleluya, oh, Jesucristo. Niun manera bo. Bo ta e lus i semper lo bo ta. Den bo nomber skuridat lo mester bai. Bo ta e Rei i semper lo bo ta. Ayera, awe i pa semper bo ta Rei. Alsa bo nomber mas i mas fuerte, mas i mas alto nos lo bai hals'é. Alabá bo nomber mas i mas fuerte, mas i mas alto. Niun manera bo. Gloria, gloria, oh, aleluya, oh, Jesucristo. Niun manera bo. Gloria, gloria, oh, aleluya, oh, Jesucristo. Niun manera bo. Bo ta santo, bo ta digno, Dios. Niun manera bo ta santo, bo ta digno, Dios. Niun manera bo ta santo, bo ta digno, Dios. Niun manera bo ta santo, bo ta digno, Dios. Niun manera bo ta santo, bo ta digno, Dios. Niun manera bo ta santo, bo ta digno, Dios. Niun manera bo. Gloria, gloria, oh, aleluya, oh, Jesucristo. Niun manera bo. Gloria, gloria, oh, aleluya, oh, Jesucristo. Niun manera bo. Gloria, gloria, oh, aleluya, oh, Jesucristo. Niun manera bo. Gloria, gloria, oh, aleluya, oh, Jesucristo. Niun manera bo. Amén. Gloria na Dios. Kuantu di nos ta bisa gloria na Dios? Amén. Gloria na Dios, mi rumannan. Mi ta kumindá bosonan tur den nòmber di Hesus. Mi ta hopi kontento di wak boso awe mainta. I tambe mi ta kontento di por ta akinan dilanti di e presensia di Dios, papiando na papiamento. Pa mi ta un privilegio. Mi no sa si boso sa, pero mi moedertaal ta spañó i mi ta sinti hopi privilegiá di por sirbi Señor na un nobo idioma. I mi ta kere tambe e mi rumannan ku ta akinan ku por ta su moedertaal no ta Papiamentu, mi ta kere tambe nos mester ta agradesí, amen, ku nos por komprondé anto konosé e serbishi aki. P'esei ban duna Dios lo mihor. Amen, mi rumannan, nos ta bai kuminsá hasiendo un orashon dunando danki Dios. Danki Señor pa tur lokual El a duna nos i danki pa e dia di awe. E promé agradesí por kuminsá e orashon. Señor Hesus, Tata Santo, nos ta duna Bo danki, Señor Hesus. Danki pa e dia bunita di awe, Señor. Danki paso nos por a habri nos wowo, Señor. Danki, Señor, pa e solo, Señor. Danki, Señor, pa e luna, Señor. Danki, Señor, pa e bestianan, Señor Hesus, ku ta duna nos kuminda. Tata Santo. Danki pa bo creacion, Señor. Danki paso nos por ta akinan dilanti di bo presencia pa adora bo. Danki, Señor, paso bo presencia tabata akinan prome cu nos a yega y e ta rond di tur caminda, Señor. Danki, Señor, paso abo so ta merecedor di tur alabansa, Señor. Danki, Señor, pa bo sacrificio, Señor. Danki, Señor, paso bo a pordona nos, Señor, paso bo a duna nos esperansa, Señor. Y nos ta bin awe mainta, Señor, pa reconoce cu abo so ta e Rey, cu abo so merece e aplausonan, abo so merece tur e gloria, tur e honra, Señor Jesus. Danki, Señor Jesus, den bo nomber santo Jesus. Amen, amen, mi rumannan. Wel, mi rumannan, nos por cuminsa lesando e palabra di Señor na Prome di Tesalonicensenan 5, 16 te 24. Prome di Tesalonicensenan 5, 16 te 24. Ora boso tine, boso por bisa amen. Ok, e palabra di Dios ta bisa asina, Ami ta lesa e promé, ami ta lesa e promé i aboso ta lesa e di dos. Palabra di Dios ta bisa asina, Regosihá semper. Hasi orashon sin stòp. 18 ta bisa, Sea agradesido den tur kos, pasobra esaki ta e boluntat di Dios pa boso den Cristo Hesus. 19. No paga e spiritu. No despresiá profesia. Saminá tur kos, tene duru na loke ta bon. Abstené di tur forma di maldat. Awor, ku e Dios di pas mes santifiká boso kompletamente, i ku boso spiritu i alma i kurpa sea perseverá kompleto, sin kulpa na e benida di nos Señor Jesucristo. 24 hunto, Fiel ta esun ku ta yama boso, i e lo hasi esaki sosodé tambe. Nos por lesa atrobe 18 nos tur hunto duro asina? Sea agradesido den tur kos, pasobra esaki ta e boluntat di Dios pa boso den Cristo Hesus. Amen amen mi rumannan. Mi no sa si por ta boso sa pero awe nos ta na e luna di servishi. Pero tambe mi ta kòrda ku nos pastor William a duna nos un opdracht pa duna danki na un persona ku por ta ayuda bo òf e persona ku ku ta atendé bo na un supermarket òf un restaurant. I mi tabata pensando mi ruman ku E siman aki un ruman hopi especial a duna mi danki pa algo, anto el a haci un video pa mi. Anto era ora m'a wak e message ey, anto m'a wak su video, m'a sinti gana di yora, anto ora el a bisa mi danki mi ta mane, wow, e ta ta algo hopi bunita y m'a sinti mi mes hopi great. Y ami ta un ser humano, toch? Y p'esey ami cu ta un ser humano a sinti great di un persona cu a duna mi danki pa algo sin sin cu por ta mi ta pensa sin cu merece toch el a bisa mi danki y m'a sinti great. Cuanto mas nos Dios ta bay sinti feliz si nos dun'e danki. Pero no djis bisa danki Señor pa tur cos. Bis'é, Danki, Señor, paso mi ta kinan. Danki, Señor, paso Bo a skohé mi. Danki, Señor, paso mi por bin kinan, paso mi ta komprondé papiamentu, paso mi ta komprondé spañó. P'esei, mi ruman, nos ta bai tuma par di minüt pa nos kanta na Señor. Pero ha, habri bo boka, saka bo stèm i bisa, Señor, danki, Señor Hesus. Mi sa ku bo ta obrando den mi bida. Oh, si e ta kinan, mi ruman, kere esei. Kere esei. Nos ta alabá. Oh, nos ta alabá bo, Señor. Nos ta adorá. Nos ta adorá bo, Señor. Dios ta akinan, manifestando akinan. Nos ta alabá. Nos ta adorá. Abo ta milagroso, habri caminda. ta ken bo ta. Abo ta milagroso, habri kaminda, kumpli ku promesa, awa den desierto, mi Dios, esei ta ken bo ta. Bo ta akinan, sanando mi kurason, nos ta alabá, nos ta adorá. Bo ta akinan, sanando mi kurason, nos ta alabá, nos ta adorá. Abo ta milagroso, habri kaminda, kumpli ku promesa, awa den desierto, mi Dios, esei ta ken bo ta. Milagroso, habri kaminda, kumpli ku promesa, awa den desierto, mi Dios, esei ta ken bo ta. Bo ta akinan, mi kurason, nos ta adorá, nos ta adorá. Bo ta akinan, sanando mi kurason, nos ta adorá, nos ta adorá. Abo ta Milagroso, habri kaminda, kumpli ku promesa, awa den desierto, mi Dios, esei ta ken bo ta. Milagroso, habri kaminda, kumpli ku promesa, awa den desierto, mi Dios, esei ta ken bo ta. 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 Oh, mi ruman. Asina mes ku nos no por wak e, e ta obrando. Almanan destrosá, restaurando. Oh, sí. Semper, Semper e ta semper bo ta obrando. Semper, semper bo ta obrando. Kaminda nos no por wak, bo ta obrando. Almanan destrosá, restaurando. Semper, semper bo ta obrando. Semper, semper bo ta obrando. Kaminda nos no por wak, bo ta obrando. Almanan destrosá, restaurando. Semper, semper bo ta obrando. Semper, semper bo ta obrando. Kaminda nos no por wak, bo ta obrando. Almanan destrosá, restaurando. Semper, semper bo ta obrando. Semper, semper bo ta obrando. Milagroso, habri kaminda, kumpli ku promesa, awa den desierto, mi Dios, esei ta ken bo ta. Milagroso, habri kaminda, kumpli ku promesa, awa den desierto, mi Dios, esei ta ken bo ta. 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 Abo ta milagroso, Oh, sí, ruman. habri kaminda, kumpli ku Bisa promesa, Señor, awa den danki Señor, desierto, paso bo ta mi milagroso. Dios, esei ta ken bo ta. Ban kanta Señor ku nos stèm. Milagroso, habri kaminda, kumpli ku promesa, awa den desierto, mi Dios, esei ta ken bo ta. corazón, mi a confia den mi Dios. E ta mi amigo, mi consehero y mi paz. Y mi sa cu e ta stima mi y cu nunca e lo bandona mi, mi por sosega den amor di mi Dios. Mescos cu e solo, cu ta briya tur mainta. Mescos cu e streanan, cu ta briya henter anochi. Mescos cu e flornan, cu ta florece, nunca lo mi ta mi so, e ta fiel. Mi Dios ta fiel, mi Dios ta fiel, y no tin cambio den su amor. Mi Dios ta fiel, mi curason por ta trankil. Mi Dios ta fiel, y lo mi sigui proclama. Cu henter mi alma, Señor, mi Dios ta fiel. Aunke bo mama y bo tata bandona bo, ami sí lo tuma bo den mi brasanan. Bo ta mi pret'i wowo, nunca lo mi ta mi so, e ta fiel. Oh Dios ta fiel, oh Dios ta fiel, y no tin cambio den su amor. Oh Dios ta fiel, oh curason por ta trankil. Oh Dios ta fiel, y lo nos sigui proclama. Cu bo alma, Señor, oh Dios ta fiel. Nos Dios ta fiel, Nos Dios ta y no fiel. tin cambio den su amor. Nos Dios ta fiel, nos curason por ta trankil. Nos Dios ta fiel y nos lo sigui proclama. Henter nos alma, Señor, nos Dios ta fiel. Cu henter bo alma, Señor, bo Dios ta fiel. Cu henter mi alma, Señor, mi Dios ta fiel. Grandi bo ta, bo ta hacidor di milager, no tin manera bo. Niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hacidor di milager, no tin manera. milagroso. Danki Señor, paso no tin niun manera bo. Bisane ku bo ser, ruman. Esaki no ta djis un kantika, e ta un adorashon. I nos no ta brindando adorashon na kualkier hende. Nos ta brindando adorashon na Dios. Sí, Señor, bo ta grandi, Señor. Amén. Gloria na Dios. Niun manera nos Dios, mi rumannan. Niun manera e. E ta milagroso, e ta santo, e ta bondadoso. Kuantu di nos ta bisa gloria na Dios? Amén. Gloria sea e nomber di Hesus. No tin niun manera nos Dios. No duda di esei, nos Dios ta un bon Dios. Amén. Ken ta kere ku nos Dios ta un bon Dios? Amén, amén. Wel, mi rumannan, boso por tuma asiento. I mi ta pidi nos ruman Gabriel i nos ruman Judith pa por rekolektá e ofrenda di Señor. Tambe mi rumannan mi kier hasi un invitashon pa bosonan. Awe awe nochi nos tin un kulto, un serbishi espeshal di enkuentro di amigonan. Anto e lema ta, Rompiendo cadenas, Kibrando cadenanan. So mi ta invita mi ta invita boso tur pa nos por bin awe nochi. Anto tambe invita algun amigo. E serbishi-nan aki ta hopi importante paso e ta evangelismo. I nan nan ta prediká e palabra di Señor pa e personanan ku por ta e ainda no ta bin iglesia òf ku kier konosé mas di Dios. Des e ta un oportunidat hopi importante i bo a spera nos por aprovechá esei. Mi no sa si por ta un. Señor, lo mi bai na bo, ningun otro Dios, pero abo so. Señor, lo mi adora bo so, ningun cos traha cu man, pero abo so. Lo mi no tin un otro idolo of trono personal. Señor, mi corazón ta pa bo so. Lo mi no tin un otro idolo of trono personal. Señor, mi corazón ta pa bo so. Señor, lo mi peg na bo. personal. Señor mi curason ta pa bo so. Señor lo mi beg na bo ningun otro Dios pero abo so. Bo palabra, pa nos no djis tende, Señor Jesús, bo palabra, sino nos obedecé. Mi ta pidi bo pa e portador di e palabra aki, Señor. Padre Celestial, danki, Señor, tambe pa e palabra, pa e Bijbel, Señor, paso nos sa cu e palabra cu awe ta bay wordo predica ta bo palabra, Señor Jesús. Danki, Señor Jesús, den bo nomber santo Jesús. Amen, amen. Dios bendiciona boso tur, mi rumannan. Gloria na Dios, gloria na Dios. Dios bendiciona cada un di boso rumannan. Eh, danki Dios un biaha mas nos ta akinan pa alaba nos Dios. Amen. Pa duna alabansa p'e y pa nos por reconoce cu e ta doño di tur cos. Amen. Cuanto di boso ta reconoce cu e ta doño di tur cos? Amen. Di tur cos. Di bo bida, di mi bida, di mundo henter, e ta doño di dje. Amen. Esey kier men, mi ruman, si e ta doño di dje y nos ta reconoce cu e ta doño di tur cos, ken ta gana ora nos ta akinan, Dios of anos? Atrobe mi kier puntra, ken ta gana? Bo a bini awe mainta. Ken ta gana, Dios of anos? Amen. Si bo ta adora Dios ku henter bo kurason, ken ta gana? Dios of anos? I nos mester komprondé esei. Si nos no ta adorá Dios i nos no nos no ta habri nos kurason p'e man'é e mes nos mester hasiel, ken ta gana, Dios òf anos? Ken ta pèrdè mihó? Anos. I esei ta algo hopi importante, mi ruman i mi amigo ku ta akinan. Hopi biaha por ta nos no ta rekonosé òf nos ta lubidá ken ta doño di tur kos, dilante di ken nos ta, pero nos mester rekonosé ku e úniko ku ta gana ora nos ta rekonosé Dios ta anos. Dios ta mesun Dios si algun di nos no kier dun'Ele alabansa, e ta keda den mesun lugá. Amén. Si algun di nos muchanan no kier reconoce Dios, Dios no ta perde. Ken lo bay perde? Anos. Si algun eh, joven di nos iglesia no ta, no ta reconoce Dios y e ta bisa, mi no kier canta, ken ta perde? Dios? Anos. Amén. Esey ta hopi importante pa nos por reconoce. E unico cu ta gana ora nos ta reconoce dilanti di ken nos ta, ta cada un di nos. Amén. Rumannan bon bini un biaha mas na cas di Señor. Eh, bira na un banda y bisa e ruman cu ta un banda di bo, bon bini na cas di Dios. Amén. Bisele bon bini na cas di Dios y bisele esaki ta cas di Dios. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Bon bini cada un di nos rumannan. Amén. Rumannan no lubida, ok, nos lo bay lesa palabra di Dios y despues mi lo bay duna un anuncio. Palabra di Dios ta bisa na buki di Filipensenan capítulo 2, vers 5 te cu 8. Mi no sa si rumannan por yuda pa hende por eh, haya translate. ¿Necesitan traducción? Sí, la hermana necesita. ¿Ustedes también? Ok. Hay aquí uno, sí, por favor. E buki di Filipensenan capítulo 2, vers 5 te cu 8. Palabra di Dios ta bisa asina. Amén. Ban lesa hunto cu mi, please. Laga tin den boso e actitud aki cu tabatin tambe den Cristo Jesús. Kende ounke ku e tabata eksist Please. Vers 6. Ok, mi lo bai lesa akinan. Vers 5, vers 6. No, e no ta e pasashi. E vers, mi lo bai lesa atrobe, please, si? Ban lesa e Laga tin den boso e actitud aki cu tabatin tambe den Cristo Jesus, kende, aunke cu e tabata existi den e forma di Dios, no a considera igualdad cu Dios algu pa tene na dje, Ma ma abandona su mes gloria, tumando forma di un sirbidó, siendo trahá den e semehansa di hende, i hañando su mes den kondishon di hende, el a humillá su mes, dor di bira obedesido te na morto, asta morto, kiko? Na un cruz. Amén. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Boso por bisa gloria na Dios. Gloria na Dios. Tuma asiento, please, mi rumana. Danki Dios. Amén. Rumanan, eh, prome ku nos lo bai drenta den eh, palabra di Dios awe mainta. Nos kier korda eh, tur luna nos tin un lema. Amén. Tur luna nos tin un lema, nos ta finalisando e lema di luna di januari, amen. E e lema aki ta Sirbishi na Dios, amen. Y esey ta hopi importante pa nos por comprende e importancia di nos por sirbi Dios, amen. Y awe mainta mi kier trece un topico hopi importante. Si e ku a bira doño di tur kos, ku e ta doño di tur kos, i el a hasi hopi kos pa sirbi nos bida, dikon nos no ta disponibel p'e? Amén. Pero tambe nos lo bai kuminsá e lema di e luna di februari, siman ku ta biniendo ku Dios su poder, i e lema di luna di februari ta, Permanece. Amen. Esey ta nos lema, permanece, y ta hopi importante pa nos por comprende e importancia di por permanece den e cosnan di Dios. Amen. Y den hopi topico cu nos mester permanece. Pero tambe den luna di januari nos tabatin un, un nos tabat, nos tabata trahando un area emocional. Amén. Y cual tabata? Gratitud. Amén. Y mi kier invita boso, nos a finalisa januari, pero esaki nos mester sigui cune. Amén. Nos mester sigui ku e e bon aktitut di bira hende ku ta gradisí ku otro hende. Hopi biaha nos no ta rekonosé e kiko un hende ta hasi pa nos, nos tata, nos mama, nos kasá, e doño di trabou, esun ku ta doño di trabou, kiko hende ku ta traha pa bo, kiko nan ta hasi. I nos mester bira hende ku ta Gradisí ku otro hende. Amén. Pero den e luna aki ku lo bai kuminsá, nos lo bai kuminsá ku un área hopi importante den nos bida, den área emoshonal, i nos lo bai traha e área di pordon. Amén. Sorry. Ok, nos lo bai, eh, nos tabata ku un pensamentu. Ok, nos lo bai traha e área di pordon. Amén. E área di pordon. Esei kier men, mi ruman i mi amigo, nos lo bai traha ariba nos bida i mi kier invita boso den henter e luna aki nos mester wak kiko nos tin paden di nos. Por ta bo tin algo paden, algun situacion cu bo mama, cu bo tata, cu bo yunan, cu un ruman di bo, cu un persona di bo famia, cu un amigo, of por ta un hende cu no ta amigo di bo pero a haci algun cos. Ku a kibra òf a trese algun daño pa bo bida, nos mester traha ariba dje i nos lo bai bisa Dios, Señor, yuda mi, yuda mi, Señor, pa mi por pordoná. Amén. Mi rumannan, awe mainta mi kier sigui ku e tópiko di luna di januari di Sirbi Dios, i awe mainta e e título di e siñansa aki ta E Aktitut di e Sirbidó. Amén. Ban ripití huntu ku mi, please. E aktitut di e serbidó. Sirbidó. Amén. Mi rumannan i mi amigo ku ta akinan, e tópiko aki ta hopi importante i e pasashi ku nos a lesa kaba ta hopi importante. Dikon? Pasobra den dje nos ta haña ku ehèmpel mas grandi di sirbishi a bin di parti di nos Señor Jesucristo. Cuanto di boso por bisa amen? E ehempel mas grandi di sirbishi, y esey ta importante pa nos por comprende, e siñansa mas grandi di sirbi otro hende a bin cerca nos dor di Cristo Jesus. Amen. Y el a mustra su amor pa nos. Amén. Boso ta akinan ku mi, please? E siñansa mas grandi atrobe di, di sirbi otro hende a bin serka nos dor di nos Señor Jesucristo. Tende bon, mi ruman, el a mustra su propósito di sirbi ku tur su obra di salbashon, di pordon, di miserikordia, di grasia, di bondat, el a mustra mi ruman i mi amigo e aktitut di dje pa sirbi. Amén. I esaki ta importante i mi kier bisa algo mi ruman, e obra aki, e ehempel aki ta algo digno di admira. Amén. E ta algo admirabel, e ta algo digno di nos por contemplá, e ta algo digno di nos por hib'é den nos curason. Amén. E ta algo Digno di cada un di nos expresá gratitud. Amén. Mas cu cualke otro cos, e obra aki, e ehempel aki, e obra di sirbishi di nos Dios pa nos, e ehempel aki, Mi ruman, e ta digno di imité pa kada un di nos. Su obra, mi ruman i mi amigo, ora el a siña nos pa sirbi, tende bon, e ta un obra admirabel. Cuanto di boso ta kere esei, mi ruman, cu e obra i ehempel di sirbishi di nos Dios ta algo admirabel, digno di kada un di nos por imité? Amen. Amén. I mi ruman i mi amigo, e propósito di e tópiko aki ta pa kada un di nos por komprondé, muchanan, i kada un di nos por komprondé kuan grandi tabata e disponibilidat di nos Dios pa sirbi i pa hasi kosnan ku den su propósito tabata pa yuda kada un di nos i pa nos por reflekshoná Kon mi ta disponibel pa sirbi Dios? Si el a hasi un obra asina grandi, kon mi ta disponibel pa sirbi p'e? Amén. Kuantu mi ta bisa mi no kuantu biaha mi ta bisa mi no tin tempu, mi no por, mi no ta disponibel, mi ta traha, mi tin hopi responsabilidat, mi no por bai hopi na iglesia, mi tin hopi trabou, pero mi ruman i mi amigo, e ehempel mas grandi di sirbishi ta esun ku Dios a mustra pa kada un di nos. Amen. Amen. I tende bon, el a mustra, nos tin, nos ta haña den Beibel hopi ehempel unda el a laga nos komprondé e disponibilidat di dje pa sirbi kada un di nos. Den nos a dos siman pasá nos a papia, nos a siña over di e siñansa ku Hesus a laba e pianan di su disipelnan. Amén. I e ta un siñansa asina grandi. Gloria na Dios. Mi ruman i mi amigo, e palabra. sirbidó den idioma griego, tende bon, ta tradus, ta bin di un palabra ku ta doulos, den griego ta doulos. I doulos ta sklabo, sirbidó. I tende bon, Cristo Jesus a bira sirbidó ora el a bin pa hasi e milager i pa duna nos e oportunidat di salbashon. Tende bon, el ku ta esun ku tabata doño di tur kos, a bira sirbidó, a bira sklabo, a bira un persona, un hende diferente den su, den, den su esensia mes. Amén. Amén. Mi ruman i mi amigo, i esaki ta hopi importante, El a mustra su amor, El a bira man'é un siervo, El a duna tur kos, El a sakrifiká su mes, El a ofresé su bida, i tende bon, no tabata un homber mas, e tabata Dios mes. Amén. I mi kier ku esaki trese un reflekshon serka kada un di nos. Si Dios a hasi esei pa mi, dikon hopi biaha mi no kier kanta p'e? Dikon hopi biaha mi mi no tin purá pa bin serka Dios? Dikon hopi biaha mi no por rekonosé ken nos Dios ta i kiko el a hasi pa nos? Amén. Amén. Gloria na Dios. Mi ruman i mi amigo, nos mester komprondé kiko Dios a hasi pa nos i kon el a bira un sirbidó i kiko el a hasi pa nos por ta akinan. Amén. Mi ruman, e pasahe aki e ta E ta laga nos hopi kla un komportashon di Dios ku nos mester reflekshoná den dje. I e promé punto ku mi kier papia di e komportashon di Dios pa sirbi kada un di nos ta su aktitut. Amén. Amén. Ta su aktitut. I mi ruman, e pasashi aki Ora nos ta les'é den Beibel, e bèrsiko ta laga bisa asina, Laga tin den boso e aktitut aki ku tabatin tambe den Kristu Hesus. Ora e pasashi ta bisa, Laga boso tin e aktitut ku tabatin den Kristu Hesus, e palabra laga tin mesun aktitut di Kristu Hesus. E pasashi, e frase ei ta den tempu presente. Esei kier men, bo sa kiko ta nifiká esei? E ta hala nos atenshon i e ta bisa nos, Ei, boso no mester tin e aktitut di Dios Ora bo a kuminsá den bida kristian? No. Bo, bo mester tin mesun aktitut di Dios ora tur kos ta bai bon den bo bida? No. Bo mester tin bon aktitut ora bo ta haña di Dios un bendishon? No. E pasashi ei ta den tempu presente, esei kier me tin 2000 aña kaba ku e pasashi aki a wordu eskribí i ainda nos mester sigui ku mesun aktitut. Nos mester tin mesun aktitut di Kristu Hesus. Amen. Amen. Pero tambe e pasashi aki ta den nos ta yam'ele imperativo. Den den gramática spañol e ta un imperativo. I kiko ta un imperativo? Ta un ordo. Esei kier men e ta den tempu presente, pero tambe ta un ordo di parti di Dios. Nos te nos mester tin mesun actitud di Cristo Jesus. Amen. Boso por bisa amén. Mi ruman i mi amigo, ta hopi importante pa nos por komprondé e aktitut di Kristu Hesus ku nos. I si bo ta ripará, e no a e no a yama hende ku tabata den e mihó kondishon di Aruba, nos ta kinan. Pero e no a yama hende di mihó kondishon di Aruba. No. E aktitut di dje pa kada un di nos ta un aktitut di amor, di miserikordia. di bondat. E ta un actitud cu ta mustra di dje, mi ruman y mi amigo, su amor. Tende bon su amor, su misericordia. Tende bon su actitud tabata asina grandi cu el a poni tur cos na un banda y a bin cerca nos pa duna nos un oportunidad mane nos tin awe mainta. Cuanto di boso ta comprende esey? Cuanto di boso por bisa danki Dios? Amén. Cuanto di boso por bisa danki Dios? Amén. Mi ruman y mi amigo, hopi biaha nos ta lesa e pasashi aki y por ta bo ta les'é, ok, Dios mes a bin na mundu y a drenta na mundu, pero mi ruman, nos mester haci un Stop ariba dje i reflekshoná, Dios, Dios, Dios mes a bin, sí. I pakiko el a bin? Pa duna mi salbashon, pa William por bira yu di dje, pa trese William fo'i di mundo, pa saca William fo'i di condenacion eterno y pa bin cerca e cas di dje y pa haci William yu di dje, pa William por bisa cu awo tin salbacion. Mi ruman, cada un di nos mester reflexiona den dje y mester bisa, Danki Dios, esaki no ta cualkier cos, esaki ta algo grandi di Dios. Ora Dios a yama cada un di nos, ora Dios a escoge cada un di nos, ora Dios a duna nos e oportunidad aki di por bira yu di dje. Amen. Mi ruman, Bo sa kiko ta nifiká si Dios ta bini awe mainta i si bo ta kla kuné ku bo ta bai kuné? Bo sa kiko ta nifiká esei? Hopi biaha nos ta bin kinani i nos ta pensa, Ok, mi ta bai iglesia djadomingo, pero hopi biaha nos no ta komprondé kiko el a hasi i ku e e e kos grandi ku el a hasi pa kada un di nos. Hopi biaha nos no ta komprondé, pero mi ruman, awe mainta el a el a bira un sirbidó i awe mainta kada un di nos tin salbashon. Si bo a arepintí, si bo a wòrdu baktisá i bo ta kanando den e kaminda di Dios manera e ta siña, tende bo, si e ta bini awe mainta pa lanta su iglesia, ey mi ruman, Bo lo bai kuné pa biba kuné bida eterno. Aleluya! Mi ruman, esei no ta algo asina chikito, esei ta algo admirabel, esei ta algo grandi, esei ta algo maraviyoso. Amén. Pero bo sa kiko ta nifica hende ku lo bai keda kinan? Wow! Esei tambe ta algo pa nos por reflexiona. Pero nos tin e salbacion aki y e oportunidad aki dor di Cristo Jesus a bira sirbidó pa nos. Amén. Y mi ruman, nos mester comprende e actitud di Cristo Jesus pa nos por tambe reflexiona ariba nos actitud cune. Nos mester reflexiona. Dios mes a bin pa duna mi salbacion. Pero e pregunta awor ta, y ami? Y William? Y cada un di nos, ki sorto di actitud nos tin p'e? Ora Dios ta guarda di bo, bo ta disponibel p'e? Ora Dios ta duna bo e revelashon di su nomber i e ta guarda pa bo por sirbi p'e tambe, bo ta disponibel pa e? Bo ta bin? Bo ta bisa, Señor, ata mi aki? Bo ta bisa, Señor, konta ku mi? Señor, mi ta disponibel? Señor, mi no tin problema? Of Por ta nos ta bisa, Señor, mi ta basta drok. Mi tin business, mi tin trabao, mi tin hopi cos pa haci, mi no por lanta tempan, mi tin algun dificultad, e bida ta un tiki dificil. Mi ruman, Dios mes a bin pa duna bo un oportunidat. I e no tabata un homber. E no tabata den mesun kondishon di anos. E ta Dios. Awe mainta, si bo ta bin, e ta Dios. Si bo no ta bin, e ta Dios. Si bo kier kanta p'e, e ta Dios. Si bo no kier kanta p'e, e ta Dios. Si bo ta bisa mi no ta kere den Dios, e no tin problema ku esei, e ta mesun Dios. Si un hende ta bisa mi no ta kere den Dios, Dios ta bisa, ok, pero ami ta Dios. Amén. Cual ta nos actitud? E buki di Romanonan capítulo 12 vers 2 ta bisa cu nos mester, si nos kier cambia nos actitud, mi ruman, nos mente mester tin un transformacion. I esei ta posibel ora nos ta laga Dios drenta den nos bida. Dikon? Pasobra nos anos no ta hende gradisí. E aktitut di kada persona no ta gradisí. Pero si nos mente i nos pensamentu a wòrdu transformá dor di Dios su Palabra, dor di Dios su poder, mi ruman, nos aktitut ta bira diferente p'e. Amén. I tende bon, mi wak kiko ta bisa Romanonan capítulo 12, vers 2, I no sea conforme kiko? I no sea conforme e mundu aki. Dikon ta bisa asina? Pasobra e actitud di mundu no ta agradeci. Tende bon mi ruman, si Aruba, si hende di Aruba di berdad ta agradeci awe mainta niun hende ta keda den cas. Nan ta bisa awe ta dia di bai y a alaba Dios. Nos no nos no tabatin asina stoel bashi awe mainta. No! Dikon? Hende a bisa, Ey, pero Dios a duna mi un siman. Trabao, bida, mi famia, mi yunan, tur kos. Pero mi ruman, bo sa dikon nos tin asina stul bashí awe mainta? Dikon? Hende ta bisa, Uf, m'a traha hopi siman aki i mi mester sosegá. Pero nan no por rekonosé ku e Doño di shelu, tera, bida i tur kos ta nos Dios. Anto e ta bisa, I no sea konforme e mundu aki, ma sea transformá pa medio di e renobamentu di boso mente, pa boso por komprobá kiko ta e bon i e agradabel i perfekto boluntat di Dios. Bo sa, mi ruman, e e agradabel i perfecto boluntad di Dios ta pa cada un di nos por ta akinan. E boluntad agradabel i perfecto di Dios ta pa cada un di nos sirbi Dios. Amen. E boluntad agradabel i perfecto di Dios ta pa cada un di nos bin kinan i alaba Dios. Kisa nos esten i bisa Dios danki. Esei ta e boluntad di Dios. Amén, amén. Mi ruman y mi amigo, nos mester reflexiona ariba nos actitud dilanti di Dios. Y na cada un di nos, e amigo mester reflexiona den dje, pero tambe cada ruman mester reflexiona den dje. Kico ta nifica pa mi Pa mi, ora mi tin e oportunidat di sirbi Dios, kiko ta nifiká pa mi? Mi tin disponibilidat, mi kier, mi tin purá, mi ta bai asina lihé pa sirbi Dios? Of kual ta nos aktitut? Mi ruman i mi amigo, nos mester sirbi Dios I nos mester rekonosé Dios ku un aktitut diferente. I esnan ku ta rekonosé Dios ku un aktitut diferente ta sirbi Dios manera Dios kier. Amén. Nos aktitut mester wòrdu transformá si nos ta wak e aktitut di dje ku nos. Amén. Di dos, den e pasashi aki, mi ruman, Nos mester wak e abandono di Dios. E palabra abandono Ta con Dios, si e tabata mesun Dios. Tende bon kiko el a hasi pa nos i e siñansa ku e ta duna nos di sirbi. Ban lesa huntu ku mi Filipensenan kapítulo 2 bers 5 atrobe. E pasashi ta bisa asina, Laga tin den boso e aktitut aki ku tabatin tambe den Kristu Hesus, bers 6, please. Kende kiko? Ounke ku e tabata eksistí den e forma di Dios, no a konsiderá igualdat ku Dios pa tene na dje. Ey, mi ruman, bo ta komprondé kiko ta nifiká esei? El a bisa, No wori, ami ta Dios. Dios? Sí. I bo lo bai drenta den mundu? Sí. I bo lo bai bira un homber? Sí. Wow! Pakiko? Pa duna salbashon, pa duna pordon. I nos mester reflekshoná den dje, mi ruman, pasobra, tende bon, Jesus tabata mesun Dios. Amen. Mi no sa si boso ta komprondé esaki. Pero el a bini akinan pa duna, pa hasi esei pa kada un di nos, awe mainta, por bira yu di dje. Kiko ta nifiká esei pa bo? Mi ruman, kiko ta nifiká esei pa bo? Si un persona, si un persona di mundu aki, un dokter, Hopi biaha mi a tende di hende ku ta, e hende ta, mi sa di hende ku ta keda impreshoná òf hende ke keda atmirá ora un hòmber òf un persona ku ta importante, un minister, un dòkter, i bo bo ta ira ke a keda flat den bo outo. I bo ta wak ku e persona ku a hasi e stop patras di bo tabata un minister i el a bai, el a sali fo'i di su auto i a yuda pa bo por drecha e situashon ei. Kiko hende ta bisa? Kiko bo ta bisa? Wow! E meneer ei e tabata ku su paña bunita, kon ta yama e tai? E e tashi. Ey, e meneer ey a kita tur kos y el a kita su saco y el a bini el a yuda mi y bo ta topa cu bo casa cu bo yuna, ey bo ta bo tin un meeting cu un amigo, ey e minister a yuda mi y bo ta keda asina, wow! Un dokter ta yuda bo y bo ta keda, wow! Mi ruman y mi amigo no tabata un minister, no tabata un dokter, no tabata un hende importante di mundo aki, e tabata e mesun Dios, aleluya, e doño di tur cos, e doño di tur cos. El a bin y el a bisa, Hey, mi no lo bay yuda bo cu bo taira, no! Mi lo bai yuda bo ku bo kondenashon eterno. Wow! Bo sa, esei ta algo si si un hende ta bisa, Minister, yuda mi. E dokter, yuda mi. Mi ruman, si hende ta keda admirá di un persona ku ta yuda otro, mi ruman, esaki ta algo pa hende i kada un di nos bisa, Hey, bo sa, m'a komprondé, Dios a pordoná mi, Dios a salbá mi, Dios a bin na mundu aki pa duna mi salbashon. Mi ruman, esei ta algo pa kada un di nos. No sera su boka, nos mester hisa, nos estén i papia kada persona alegre, kontento, Hey, Dios a pordoná mi. Pero nos mester reflekshoná, Dios a hasi esei, pero i anos? Bo ta disponibel pa abandoná bo posishon? No, pastor, sorry, mi ta hopi importante, pero esun mas importante a bin. Pastor, mi trabou, pero esun mas grandi a bin. Pastor, no tin tempu, pero esun mas grandi a bin kinan. Amen. Amen. Boso ta komprondé esei, mi ruman? Tende bon, e tabata mesun Dios. I el a bin na mundu i el no, e no a pèrdè su kondishon di Dios. I esaki ta importante, buki di Malakias kapítulo tres bèrs seis ta bisa asina i despues Santiago un dieshete. Mi ruman, Dios no por cambia. Esey kier men esun cu a bin na mundu tabata mesun Dios. E no a laga su condicion di Dios. El a poni na un banda si e adoracion di angelnan, e posicion di dje, pero esun cu a bin tabata mesun Dios y e no por cambia su condicion. Ban lesa hunto ku mi. Pasobra ami, Señor, kiko? No ta kambia. P'esei boso, o yu hombernan di Jakob, no a wordu destruí. Boso ta komprondé esei? Dios no por kambia. Dios mes a bin pa duna bo salbashon. Tin gratitud awe mainta. Por bisa algo awe mainta na Dios. Algun di boso por bisa algo na Dios. Sera bo wowo y bisa, Señor, danki. Danki. E mesun doño di shelu y tera a duna mi un salbacion asina grandi. Amén. E doño di tur cos a haci un milager asina grandi. Nos mester reflexiona den dje. Aleluya! E buki di Santiago capítulo 1 vers 17 ta bisa, Tur bon regalo y tur y tur don perfecto ta for di ariba y ta baha bin for di kiko? Di e Tata di lusnan serka kende no tin kiko. Ey mi ruman, e no tin variashon. Mi ruman y mi amigo, e no tin variashon ni sombra di cambio. Esey kier men esun cu a bin pa duna bo salbacion y duna bo ehempel pa sirbi, tabata Dios mes. Aleluya! No ta algo admirabel e siñansa aki cu esun cu el a duna nos? No ta algo admirabel, mi ruman? Kico bo ta pensa? Mi ta kere cu esaki ta admirabel. Si nos ta impresiona ora un hende a haci algo pa nos, kico nos mester sinti anto ora nos ta comprende e obra di Dios cu nos? Amen! Amen! Mi ta kere di awe te padilanti ora algun hende ta bisa bo, Ey, nos mester haci algo, nos mester hiba Dios su palabra na otro hende. Mi, mi ta kere cu bo lo bay bisa, Ata mi aki, mi ta disponibel. Ata mi aki, mi kier sirbi. Ata mi aki, mi kier sirbi Dios. I dikon? Pasobra el a mustra su amor pa mi. Gloria na Dios! Gloria na Dios! Mi ruman i mi amigo, e proceso di Dios i e siñansa, tende bon, e siñansa di Dios over di sirbishi pa nos por sirbi otro hende, e ta un proceso I mi kier pa bo, mi kier hala boso atencion. E ta un proceso diferente na esun di nos. Tende bon, e proceso pa e haci e obra aki, e tabata den e lugar mas halto cu por existi. Den e lugar, den e promé lugar, e lugar mas haltu, den altura mas impresionante, si nos por bisa asina, mi ruman. Pero el a cuminsa un proceso di bin abao. Pero anos, si bo ta pensa ku bo sirbishi ta asina grandi, no, mi ruman, no ta asina grandi, pasobra e e tabata mesun Dios, pero anos ta hende di tera, hende di abao, hende pikadó, hende ku problema, nos no por pèrdè niun kos, pero e si a laga tur kos na un banda. Kiko bo ta pèrdè ora bo ta sirbi Dios? Di kiko nos mester despohá o kiko nos mester abandoná? No tin hopi kos, pero Dios sí. Dios sí, mi ruman i mi amigo. I nos mester reflekshoná den e proseso aki. E tabata den un den e lugá mas haltu, pero el a bin abou ku e proseso aki, mi ruman. E tabata e Kreador, nos ta su kriatura. E ta un tiki ekstraño. E Kreadó ta disponibel pa sirbi su kriatura, pero su kriatura no ta disponibel p'e. E ta un tiki ekstraño, bèrdat? Mi ruman, tende bon, e ta santo. Anos ta pikadó. Pero esun ku ta santo ta disponibel pa sirbi i no tin problema pa bin serka mi, pero ami ku ta pikadó, mi tin problema pa bai serka Dios. No ta un tiki ekstraño e aktitut di nos? Mi ruman, e no tabata meresé kastigo. Ken tabata digno di kastigo? Anos. Pero ta ekstraño. Anos ku tabata kulpabel no tin tempu p'e. No tin oportunidat pa bin serka Dios i sirbi Dios, pero esun ku ta santu, ku no tabata digno di kastigo, a bin na mundu i e paga e preis di nos. Pero e si tin tempu, e si kier, e si ta disponibel, e por bin, e por hasi tur kos, pero anos ta bisa, Sorry Dios. Mi ruman i mi amigo, esei ta un ehempel. I awe mainta mi kier puntra den e punto aki, si el taba, si e tabata disponibel pa bandoná tur su posishon, kiko bo ta disponibel pa hasi p'e? Kiko bo ta disponibel pa hasi p'e? Pastor, mi no por, pastor, mi kurpa, mi mester sosegá, mi ruman. Si bo ta komprondé kiko ta nifiká Dios su obra i ke kiko Dios a hasi pa nos i kiko ta ora nos por sirbi Dios, si bo ta komprondé e preguntanan aki bo ta bisa, Ey, mi ta kansá, pero mi ta bai. Mi tin hopi kos pa hasi, pero, pero no, mi Dios, mi Dios, mi Dios! Mi no ta, esaki no ta pa homber, mi ta sirbi Dios. Mi kier sosega un tiki mas, sí, pero mi ta sirbi Dios. Amén. Bo ta, bo sa dikon ka tin den iglesia hopi hende ku ta sirbi i ta den un grupo, ta e ta den otro grupo, e ta sirbi kinan, ta sirbi den otro lugá, pero tambe nan ta tata, nan ta mama, nan tin trabou, nan tin responsabilidat, nan tin yunan. Dikon? Pasobra, mi ruman, Ora bo ta komprondé kiko Dios a hasi pa bo, bo ta bisa, Mi ta, mi ta tata, mi tin, mi tin yuna, mi tin trabou, mi tin kos pa hasi, pero ami tin gratitut ku Dios, aleluya, El a duna mi ehèmpel pa sirbi i mi tin tempu p'e, aleluya. Bati bo man, mi ruman, i bisa, Señor, danki, danki Dios, danki Señor, danki. Gloria na Dios. Di tres, el a e, e di tres palabra ku mi kier pa nos por wak den e siñansa aki ta e renunsia. I m'a papia un tiki ariba dje, el a humillá su mes. Mi ruman, Hesus, tende bon, e no a bini akinan dor ku un hende a bis'el, Ey, bo mester bin, bo mester hasi. No. Of un hende a bisa, Mi lo bai sundra bo, mi lo bai pone bo den prishon, mi lo bai sota bo kurpa. No! El a hasi dor di su amor i su bondat. Mi amigo ku ta akinan awe mainta, el a bin kinan dor di su amor pa bo. Si bo ta haña algo di di e hefe di e kompania unda bo ta traha i bo ta haña ku nan ta yuda bo ku un kas i nan ta yuda bo ku bo outo i nan ta duna bo un bon salario, kiko bo ta hasi pa nan? Kiko bo ta hasi pa nan? E kos ku nan ta pidi, bèrdat? Nos mester pa bo bin seis or di mainta i bo ta kiko bo ta bisa? Sí, pero nan a yuda mi ku mi kas, ku mi auto, ku hopi kos. Sí, seis or di mainta. Bisa un hende seis or di mainta den iglesia pa sirbi Dios. Y, pastor, no. Pero Dios, sí, pastor, pero Dios ta comprende mi ruman y mi amigo. Nos mester reflexiona nos actitud dilanti di dje. Dios a renuncia su mes na su condicion pa bin cerca nos, pa duna nos e oportunidad di salbacion. Mi ruman, El a laga su luga pa salba cada un di nos. Ruman, nos ta akinan y tende bo, nos ta akinan dor cu e mes a wordo humiya. Pa abo i ami tin salbashon. Hopi biaha no, pastor, no, mi no por, pastor, e, e zapato aki ta bunita, e paña aki ta bunita, mi no, eh, no tin auto pa bai, mi no por, pero mi ruman, Dios mes. E no a kita un paña so, no, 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 no. E no a kita, e no a, e no a, su zapato, no, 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 mi ruman. El a wordo humillá pa bo piká i pa e piká di mi. El a bai te na cruz I nos lo bai papia di dje. El a bini, el a drenta na mundo, esei tabata un un humillashon p'e. Dios mes a bin pa papia ku kada un di nos. Bo sa kiko hende a hasi? Tende bo, mi ruman, si Jesus a bin den e tempu aki, nos a hasi meskos kuné ku hende di tempu pasá a hasi kuné. Si, si nan tin un palo, nan ta dun'ele ku un palo. Si nan tin algun otro kos, nan ta hasi meskos. Hey, mi ruman, no pensa ku no, hende di tempu ei tabata malo. Mi ruman, Hende di awe ta den mesun kondishon, den mesun aktitut. Pero mi ruman, el a wòrdu humillá. Bo sa pakiko? Pa duna nos salbashon, pordon i bida eterno, pa sirbi kada un di nos. Amén, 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 mi ruman. El a laga su lugá pa salba nos, mi ruman. El a hasi stop di adorashon ku e tabatin pa bin serka nos i duna nos un oportunidat. Amén. Mi kier invitá pa nos por reflekshoná over di e punto aki. Mi ruman, kiko bo ta dispuesto pa perde pa sirbi Dios? Kiko bo ta disponibel pa hasi pa sirbi Dios? Mi ruman i mi amigo, kiko bo ta disponibel pa hasi pa e Doño di tur kos? Bo sa ku hopi biaha nos ta reklamá. Hopi biaha nos ta bisa, No, ami, ami, ami. Hopi biaha tin hende ku, mi ruman, E yo, e orguyo di nos ta bisa, Dikon nan a papia asina? Dikon nan no a yama mi? Dikon e no a bisa avisa promé ku el a bin? Dikon i hopi biaha ami, ami i ami? Pero mi ruman, Dios no a bisa asina, Ami, ami ta Dios. No, Dios a bisa, Mi kier bai i mi kier yuda bo i mi kier pordona bo i bo no ta bon hende, pero mi kier yuda bo den tur kos. Mi ruman, hopi biaha nos orguyo i nos yo ta Ariba tur kos, pero Dios a poni tur kos na un banda i El a bisa, Mi kier duna bo salbashon. Mi kier pa boso bira yunan di mi. Mi kier pa boso tin salbashon i pordon. Mi ruman, kiko nos tin i nos ta disponibel pa perde pa nos Dios? Amen. E ta un reflekshon den nos bida. Ku nos mester hasi awe mainta, mi ruman, i nos mester komprondé di esaki. Gloria na Dios, gloria na Dios, gloria na Dios. Kiko bo ta disponibel pa hasi p'e? Mi ruman, bo por renunsiá na algo di bo bida pa sirbi Dios? Mi kier puntra atrobe, cada un di nan cu ta akinan awe mainta keda hunto cu mi please. Mi ruman, bo ta disponibel? Bo ta disponibel pa renuncia algun cos pa sirbi Dios? Reflexiona den dje. Hopi biaha nos ta bisa no. No. Hopi biaha nos ta bisa no, pastor, mi no por. Bo sa mi ruman, algun biaha na Colombia, algun ruman a bisa, nos a bisa, ey ruman, tin dos ruman pa hiba na e e culto, e servishi cu nos lo bay realisa den e bario ey. Y e ruman a bisa, mi no por hiba e e dos ruman aki. Y nos a bisa, ey pero dicon? E e zapato di dje ta, mi auto ta limpi. I mi no por hiba e ruman aki. Bo sa, mi ruman, hopi biaha nos tin un kurason asina. No, mi, mi paña, mi auto, mi kas, mi bida. Bo sa, mi tin un bida partikular, personal, mi privasidat. Bo sa, mi ruman, Dios, Dios. Dios a renunsiá na su lugá, na su posishon, pa duna nos salbashon. Bo por renunsiá na algo awe mainta? Esei ta un reflekshon. Mi ruman di kuater, i mi lo bai finalisá, entrega i abnegashon di dje. Bo sa kiko Dios a entregá pa duna nos salbashon? Mi ruman, el a bai den un proseso di humiyashon pa bo por ta akinan. Dios no a perde su sapato ni ni su paña. No, no, mi ruman, humiyashon. El a baha su mes. Mi ruman, el a bira homber. Mi ruman, nos mester reflekshoná den dje. El a drenta den mundu aki. E no tabata di mundu aki. E no tabata homber, e no tabata pikadó. Pero el a bin serka nos, mi ruman. El a bai i drenta i el a bisa, Awó, mi kier bira amigo di ken? Di hende pober. Di hende ku malesa, di hende ku tabata ku problema den su bida, ku difikultat den su bida, i el a bisa, Ami kier duna boso un oportunidat. Mi ruman, si mi kier pun, si mi ta puntra awe mainta, Hey, bo por eskohé bo tin unda e ku bo kier, e tin ku bo kier traka, esun ku lo bai traka serka bo, kiko bo ta buska? Ablief? E mihó hende, berdad? Bo ta buska esun mas pober. Bisa mi, bo ta buska esun mas pober? Esun ku no por papia? Esun ku tin ku ta malo? Ku tin malesa? Esun ku ta ku ta yora i tin problema? Esun ku ta pidi? Mi ruman, ki sorto di hende bo ta buska? Si bo mester forma botin pa traha ku nan, ki sorto di hende bo ta buska? Esun mihó? Esun mas grandi? Esun mas bunita? Esun ku mas plaka? Esun mas importante? Esun ku ta mas edukado? Esun ku ta papia mihó? Esun ku ta mas respetabel? Esun ku ta duna bo mihó presentashon pa bo tin? Pero mi ruman, Dios no a hasi esei. Kiko Dios a hasi? Mi ta buska kada un di boso, hende ku problema, hende ku difikultat, hende ku malesa, hende ku tabata yen di visio i kosnan robes den su bida. Ma buska nan pa hasi parti di mi tin, mi ruman i mi amigo. Esei ta e siñansa mas grandi pa nos por komprondé kiko ta sirbi Dios, kiko ta sirbi, kiko ta nifiká ora nos por hasi algo p'e. Amén. Hisa e man esnan ku tabatin problema asina grandi. Hisa e man ku ta esun ku ta digno di Dios por poni su wowo ariba dje. Niun di nos. Hey, ami ta digno, Dios! No. Hisa e man esun ku no ta digno di ta akinan awe mainta. Pero Dios a bisa, Mi kier yuda bo. Mi lo, mi kier hasi di bo un persona mihó. Mi kier pordona bo bida. Mi kier duna bo hopi kos diferente pa bo bida i pa bo futuro. Mi kier pa bo bira mi yu, mi kier pordona bo pikana i mi kier pa bo por keda hunto ku mi den e reino di shelu pa henter eternidat. Wow! Mi ruman i mi amigo, Dios a hasi tur kos. E ultimo punto, su sakrifisio. Bo sa kiko ta nifiká e sakrifisio di dje? Bo sa unda Dios a bai pa duna nos salbashon? Mi ruman i mi amigo, el a bai te na krus di Kalvario. Si un tata kana ku su yu i el a hib'ele di su man i e ta el a kana serka di e lugá unda nan a poni e krus, tende bo, su tata a bisa su yu, Mi yu, e hende ei ta hende mas perverso di sosiedat aki. Hey, mi yu, bo sa e hende ku nan a kolga den e krus ei, hende mas malo, hende mas perverso, hende ku a hasi tur kos robé. Mi ruman, bo sa, esun ku a muri den e krus di Kalvario no tabata esun malo, ni esun perverso, ni esun pikadó, tabata e doño di shelu i tera. El a bai te na krus pa un sakrifisio asina tristo pa duna nos salbashon i pordon. Bo tin tempu p'e? Mi ruman, bo tin tempu p'e? Bo tin hopi, bo ta hopi importante p'e? Mi ta kere ku awe mainta bo importansia i mi importansia, bo plaka i mi plaka, bo tempu i mi tempu, e kos ku bo tin òf tur kos ku bo tin, mi ruman, si nos ta reflekshoná nos ta bisa, Dios, esaki no ta nada. Abo ta digno di tur kos. Kuantu di boso por lanta awe mainta, sera bo wowo i bisa, Señor, ata mi aki. Mi kier puntra si algun hende kier bin kinan dilanti i bisa, Señor, ata mi aki. Mi no sa si tin algun persona ku awe mainta por bisa, Señor, ata mi aki. Mi tempu, mi bida, mi trabao, tur kos ta di bo. Señor, ata mi aki. Mi hubentud, muchanan, muchanan sirbi Dios ku bo hubentud. Ey, hende yong, sirbi Dios ku bo hubentud. Dikon bo ta sirbi mundu? Dikon boso ta duna bo hubentud na mundu i bo ta perde bo hubentud den kosnan robes, den kosnan bobo, den kosnan ke no tin ningun importansia? Mi ruman, hende yong, bin kinan i bisa, Señor, ata mi aki. Tin un ruman homber ku por bin kinan dilanti i por bisa, Señor, ata mi aki. Mi no sa si tin algun ruman homber ku por bin i bisa, Señor, mi ta tata, mi tin trabao, mi tin hopi kos, pero ata mi aki. Mi ta importante den mi trabao, pero ata mi aki. Mi ta un homber di business, pero ata mi aki. Mi ta un homber cu a logra hopi cos, pero ata mi aki. Bisa, Señor, ata mi aki. Señor, ata mi aki. Si abo cu ta doño di tur cos.